Company namba yemo iyo korose chirangi meyense liga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kineke manyerio kia mangana ama yasemesa yekionga chinsa isano na iberechi abono mugaso ritukeri juma itkori komi na kana ya somo tienyo gatatu mwako yigabwe chiri bubere merongebere na isano no gosaba kwananga no gendete kwegokia ne mirobere gendete asembeo ya Getembe TV na bono tikatunya ko batokorigereria hasenchira yobwenge ayagendete konekiwa korwase chinsemo na aria bariki baito bamangana bagendete kubwatereria na ritogendete kukwarigaria senchira yobwenge asemesa yekionga chinsa 10 na biga senchira yoboikirano chinsa ibere na inye chobo tuko oboiga bware nchenkoro kwa Clinton Ndigi no toko bwaterana na Wilson Makori korwa sensemo yomono bwe manyere mangana maya yekionga chinsa isano no ibere asenchera obwe ngombo wasore romwanchu morigeria togo chaka no robot rwanya rokoba rogo soka chinga kichinke go chia etire ase kigambere kenne kurwase ensemeria ye county ya Nairobi Kenya arkoba gekobwatoka ukona chakwaye haso kurusikwa bisi como governor bwe county ya Meru Moske Kawira Mungaza unyatoka kagwa kwa isiko ne bunge ye senate korenda kanyarkoba kwa merio kurusikwa kwaya abisi ase kigambero asate betenganiko kurusikwa kwaya abisi gotarenge korengana neri chiko korende uikira boniga kere kine kyabereke gotagerwa nigo ekigambero kyanyarkoba geko ancherana no kurusikwa kwaya abisi amo ne bunge eyo senator sekambere kyoke gotaba buna nigo richikoria bwatetigwe naba senator korwase ebunge yo nabigo kurusigwa kwaye abisi nigo kwarenge korengana ne richiko mwancho murigeria bunere go ikira boniga
nige kigambire kyo gyatebire umugavana Kawira Mwangaza nigo atabwati chinguru korengana neri chiko kotigara abisi buno mugavana bwe county yo ya Meru gantobono kiamwireri baga mokonyi bu mugavana bwe county yo konyara koba ega koira obokoreri bo bugavana kwene kyabune county ya Meru ne chiko gendra senchirerengia higo gwikira boniga mwanchumurigeria mugavana Kawira Mwangaza korengana neri chiko nabego kona chakwarurwe amone kigambire kenene chinga kichinkego chaitire niko mugavana yo arusetiwe abisi korengana neri chiko ne bunge eyo ye senator se kigambire kyo yatuguteirare okuboria kwa gavana Kawira Mwangaza kwanya tukoba kago ikia ebosio bwekigambire kyo nigo okurusiko kwa yabisi kotarenge korengana neri chiko. Mwancho murigeria tuguska bosia sorgongo rwagusi bono niko botuki bwacha kiweri morioka se kenyoro kya mwamuri mbori sabanya kenyoro banya tuko bakoboka no muichano kubwatakana neke kore kyumusayo yomo konyara kobaka gotoka ga esungetie nyomba mwaya na gosiro bogima ase chinchira chubo tutukano korengana nechi amate ekyan tuko bachigo sangana bari kya mangana niko bono banya ko babagwesokya na gotebanga niko eka kore kyo kya baichandri ase keribuna niko nyagosira atabwate mechando ende yonsi woseta sangete nonde ali akoetera agento kirete bosere kwesungia na kwerusia obugima egento abanyanyimba bono bachakire botukigo chiko enekya ninki kirete konyara kobaga kwerusia obugima se chinchire icho no bega sokobori go kwaruru kwegatia bananchi abo babwate mechando kwenekya bunango sanga bare nabamwabo Grandis osibori nabaru naraire naigwe bikuro atabuka nasoka nyora mukamurone ukorera muboni passport onye nyentire ngoro ku Daniel Machira ku Simon igonde youth representative ya Murenda Ward yarenge saa 5 ya butuko uyo nyagusira passport igare nipa yane gaigange igotuigu chikuyi twacha pakororo kandi ikoro twanyore kene iga aisungeti nabale na mukaya sana ono amanganari twachi tukanyagamba akaera omuneli mumurandangireti antebeti mama njuma ndiko bisantebeti mama mora oyo ambole tiga imana yo mukungu no musaje nereri gatureka maisonse ndi nkamanya imeyane nkyarengereti edibona tebale nikamutingate yumusubati nkamateyaya koraki inde kente kyokora nekibe mangana ndara atokire ose difference jine chigotoka kura gamba tule nere na baonya elinde bagendera buya yari ngomuntu mbuya mumuru hard working ande boigo no mumuru bwata maskani na sekinyoro ekenyoro boni ga go mwaje so oso wa matu mwana ya bwate oja sabantu ga ekenyoro atari kura monda atari gokorera ogende ali tukari goro munaru tegasi abusu agokora usimo ni gachete uri no mogoko kurwa busimo na temiro kuburi jibosi chae ba tebire nga siri tukuri ona lienge no mogoko sana kena buri tumu mnoye onte binga mumro ya chae tukumuburi nga no mata magosa ya kamburi magosoki one kira muri magosoki agateto nyamanyeti nga agataka kumubwate bigoti ekera da kumubwate bigoti lakini tamo koreti kende bono naende bono chitoro chikabaira Mancho murigeria bikore byabere biko gikerwa tuguska bosio bono nigo bamenyi kurwa sensemo ya nyakoe bunge ya kitutu cha South Ase County ya Kisii bare nekibako gokera maiga yemiro biri gochakiwa yo chakwane kyabune nseme yo ne chigokinwa koba municipality gento boigo kya iro chinguru no mu MC bwe nseme yo mushima Cosmas oyagi atebire nigemiro biri ra chikobe kokwane kyabune nseme yo gokinere guikase etown ya municipality gento kira chikoba konya bamenyi benseme yo kwegendria century. Ya kwanza tumekubaliana ya kwamba kuhusu boundary ya municipality na sub county, na tumekubaliana ya kwamba kila kitu ilifanywa na tutaangalia kuhusu ile malipo inatakana walipe kwa
kwa ushuru. Kwa na turamangana yechileti torrenga usemba keri webango. So ebango baranyara ko ba comfortable waka na elinda bakole biashara byabo asenjera molembe. Nale gosaba umugabano ito Paul Simbalat. Ntoligokana nyako tebe municipality la Kirinyako na gatao nikao kinabono. A consider abantu abakole biashara nyako wodi kera abana bakibechikura bae. Elinde bakeyi ebango ya. Chonto bugati. Asa abantu tokogenda twakengana taiyo. Torigeria sensobo chabu tokomora. Asubo chabu tokomora se endiba. Asa machi mase sasati. Tuare go sabanga biko ba implemented. Then nalitora abetayare gocha wanchirana ekarutua birorire na kuandera kuna chachi license chirichi usikane na nsema ya municipality. Onye baadhi nyakwa ya very municipality, so tunasema ni sawa kama iko municipality. Lakini bone kira bako tubekira chi license igoro bone biashara bya menta bya bayigoro ikiagara ga ntubugati offices ya serikali chinsini sana ntubugati bintu binge industry nchi ya kene nkeyo gaiga market ne nkere market day nere ko konya abantu bawo ni bintu here and there so chirate chiroro chibekire go chire igoro sana ikine kituta yetoko ta abati gaba k na ege no bakorokeri ta municipality tigabaligire biashara kabira kibigo korworo economy ya nyakoenga kingana baira ni chirate chirinse mbaga so tubekire rate ngasenge njonga tukuru ku municipality batubekire chirate chigoro ikine kigentu ekemana ne balete services digital public toilets balete bintu beyond Toska basi mwanchu murigeri ase county ya Nyamira bono nigo egati ya ba MCA haba kubwatrani wane bikaro bimanyikaine buna bunge mashinani bagendere kwene kibikaro byabo abekwenda gokwandire mirobiri bagendere kubeka irachi gokonya e county yo kwene kyo bokora diborobya ochiase abananchi Kimba sabitikiro mutare te report ya bitobiria te included igasete gatangasa about public participation area renge kijauli igoro twaetirie ekora kori twabwate epepe iri twabate are korwa CFSP county fiscal strategy paper eyure indicator ekoro kingie budget yochikoba kurigana na magania y'abananchi baitu banyamira na kilo mu MCA oyo toma the world based projects twaji capture twabika chonspikire word nebwate the world projects nari koboria iga abashimiwa bali baito baboguri chirungu tiga batige ekisegi bana amagendera achakire titoko nyako bale rusikali ngantu bwati magendero Nyamira kuna abashimiwa babwate amagena n'ekinyimbo Nyamira igo kirionse togokora kende ngio togokora kirekebe na ndo ndio uwete na bunge mashinani yembobe koti na maneno ya kwamba sisi ni legislators na tena bado hatutii zile sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Unapata koti inaamurisha kama judiciary. Kenya tuko na executive, tuko na judiciary na legislators. Judiciary ikipatiana mwongozo kwa legislators, watu wafuata maneno ya legislators wanasema. Ngabangi na tutakiri kokwana. Ando soko rumo hata bangine agendereire mukunguna ari kuruma yaye. Igo nto yabo saiko. Gokorama karaba koregas abakunya gokorama karatikana na baru karwa korokorama Toska basi mwanchu murigeri atugeta se county yo ya Nyamira nigo mo county commissioner Erastus Mbuya anya tukobakago kwandra okwane okororo gukubeko emiroberio yogo chiko keya ebikore byokwerusia amagima asegati abananchi kurwa se chinseme cyo ne nchire mo yogo chiko bakonya barabo kwegenderia agentate bire ande monekike kwirira amagima yega abantu berusia noko nigo kwamaruo ari atanje iri ase chinsemo se atebire nigago chakobeko mo kebuko bwatrana negatia baribande osiria marwai Mambo yanayohusiana na watu kujitoa uhai na wakati mwingine pia mauaji. Visa ambazo tuliona moja kwa moja, kuna kile cha ambacho kilitokea katika Mbaa, kuna kingine kilikuwa vita vya Mandanda kuhusiana na Ndeni, kuna kisa kingine ambacho kilikuwa kinahusiana na upikaji wa pombe haramu. So ni vitu ambazo tunaona zingine tunaweza kupambana nazo kwa kuondoa mazingira ambayo yanasababisha, lakini mengi zaidi yanahusiana na jamii yenyewe. Msongo wa mawazo ni kitu ambacho pengine wale wanaweza kushughulikia ni wale wako karibu kwa zaidi na yule ambaye ni mhusika.
Tos kabusio mwanchumo rigereria amatuka make maega yoyo kapeiro munyakiro gwe committee edieterete budget ase bunge nene ime ya county ya Nairobi Mheshimiwa Ndindi Nyoro kurwa ase bunge ya Kiharu ase county ya Murang'a abaigori bagaria yekoirwo no mujumbe Samuel Atandi hase egati y'abajumbe andamono abarai babara bange nensemeria abarabake babere bakomocha Mheshimiwa Ndindi Nyoro hase meroberio yae aikiranitie keraringo munyakiro gwe committee yo nigo bona bamenyi kurwa ase nsemeyo ya Kiharu county ya Murang'a baesokire na kumwegera na gotebanga nigo Mheshimiwa Ndindi Nyoro haguikirania emeroberio yaye ase nchirerengia na konyatara abo munyakiro gwe committee yo nigarenge koene kya magendra se chinseme kya sebasa birai gweribaga aine kyo bokorerie urobi yago kya sabana nchap. A government that we voted for, that we really supported, it is mistreating our people, targeting our people unfairly. They started with our deputy president, now it is our own Ndindi Nyoro. Tuko na hasira na hatujafurahia vile mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro anavyotatanizwa huko bunge. Barely 2.5 years into this journey, we are deeply dismayed to learn of the actions taken by the majority leader, none than Honorable Kimani Ichung'wah, and the minority leader, Honorable Junet Mohamed, which has led to the removal of Honorable Ndindi Nyoro as the chairman of the Budget and Appropriation Committee in the National Assembly. This is not just a personal affront to Ndindi Nyoro, but a grave insult to the people of Nara yumwanchumo rigeri ase enchira yo bwenge kendra gutwara homo asombia na boigo nkwera nandege koroga chinsa 10 tosangara nyarko baga kwanekiwa ase chinga kecho asomuri kitofat gad Gisemba akomanya korwa ase county area ya Nyamira na gendrete kubwatiria roboti kubwatkana nenkwana akotebanga the Jubilee Party led by the Secretary General Jeremiah Kioni no bare ase county area ya Nyamira kwene kia bunango sanga bare na babwata nibe kia mekyo ya Jubilee na boigo mwancho murigeri enyoranga kia mekega na kikia nyarako bakegwe sokia egatibya mabinde bunenchire moyogo chia komwa etiquette yobora ibwense Mheshimiwa Fred Matiang'i negatie chinkwana chiri chikageira kwene kiwa senkwana yo habara yabo bekia mekyo ya Jubilee bakora wa mono murikyo mona Jeremiah Kioni no bara se county ya Nyamira igonko bwato kabare nkwana yabo kibara chigo sanga endo chiko nyarako ba toko kumanya eyamasemo na boigo buna nachika kumanya robot yoro na ritukeriga ekigambiro ngiatu guteraro kuruswa bisi kumugavana Kawira Mwangaza ukwanya tukobagago ikiana kwa meri kuruswa kwa ekorende kigambiro gyanchiranire ne bunge ye senate na gotaba imerobero nigo ya negative korengana neri chiko higo ikiraboniga tabwati nguru korengana ne katiba kogendra gotigara buno mugavana bwe county ya Meru togendra kubwatire birengererio byabamenyi kurwa sensemeyo abayigo higati yabarai herinde tochikoba to kumanya senchira yobo ikirano kendra gotwara borgerio bya chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makorinere to akwanya na kurwa sensemo yomondo bimanyira. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paint company nambe yemo iyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo